Selamat Wari Natal ras Syalom bage pe mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami i bas paksa enda. Damai sejahtera Natal, keriahen ukurta, kemalemen ateta pasti reh gegehna. Erkite-kiteken i bas bulan Desember enda melala gaum berita kelahiran Kristus si menyematken ku bas dirita bage pe pribadita, termasuk ku bas perukurenta, bahwa kemenangan dan kabar sukacita itu membuat hidup kita bersukacita dalam kasih Tuhan. Kekelengen kami kerina, i bas kita memasuki kebaktin Natal si peduaken, gegehta tetap bersumber dari kuasa ras keleng ate Tuhan si banci denga sialoken i bas kegeluhenta. E maka sope denga ipeseh kami renungen enda, si pindo gegeh tetap man Tuhan, gelah gegeh si lit i bas kita selalu bersumber dari Tuhan. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas keleng ateNdu, Tuhan. I bas Kam enggo ncidahken sada perbahanenNdu si mbelin. Enda ngajari kami mampu bersyukur, mampu kuat, bertahan dalam iman ras pengharapan i bas keleng ateNdu si ngarak-ngarak kami si tep-tep wari. Pimpin kami salu kuasa ras kebenarenNdu, Tuhan, gelah kataNdu enda banci ipeseh ras ialoken kami alu payo. I bas Kristus enda pengarapen kami man baNdu. Amin. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi renungenta i bas kita ngikuti ibadah Natal si peduaken, erpalasken kitab Matius pasal 2 ayat 9 seh ku bas ayat 11, kata enda iogeken kami man banta kerina. Kenca bage berkat guru-guru timur e, idahna ka bintang si enggo idahna mbarenda i timur. La tanggung riahna ukurna ngidahsa, bintang e erdalan arah lebena jenari ngadi tepat i babo ingan anak e. E maka bengket ia ku bas, idahna anak ndai ras Maria nandena, jenari erjimpuh ia nembah man anak e, ibuatna erta-erta si ibabana e, jenari ipersembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Erta-erta si ipersembahkenna e, e me emas, kumenen, ras mur. Enda me kata Tuhan si iogeken kami man banta kerina, janah sebagai tema i bas kita ngikuti ibadah Natal si peduaken, e me mereken persembahen. Mejuah-juah ras selamat wari Natal man banta kerina. I bas damai sejahtera si ialoken kita i bas pemere Dibata man banta kerina, pasti malem kel ateta kekelengen kami. I bas kita memaknai panggilan jiwa kita sebagai kalak si iselamatken, i bas kita memaknai satu anugerah si ibereken Tuhan man banta, arah keleng atena, arah Ia ncidahken perbahanenNa lako bukti dari segala perbuatan yang lebih besar dibandingken kai pe si mbelin bas doni enda. Perbuatan Allah yang besar itulah yang menyelamatkan jiwa ragata kerina. E maka i bas kita ngikuti ibadah Natal si peduaken enda, sada hal si iingetken man banta e me kap, bagaimana berita si enggo igaungken, si enggo inubuatken para nabi, si kin enda itegaskan kembali i bas Matius pasal 1, si kin nuriken uga enda terombo Yesus Kristus, si kin i bas terombo e tuhu-tuhu enggo ipadanken Dibata, janah kerina terombo enda jelas siangka, terlebih ipertegas i bas Kitab Jesaya pasal 11 ayat 1 seh 5. Batang kayu si enggo itabah ndube memiliki tunas si kin i bas tunas enda nari me reh pagi sekalak raja si enggo ipadanken Dibata i bas kesusuren Daud nari. Kerina enda iberitaken i bas Kitab Yesaya pasal 11 ayat 5 ras ditegaskan kembali Matius 1 ayat 16. Jadi kerina si ituriken enda menggambarkan, mengingatkan kita bahwa segala sesuatu yang sudah Tuhan rancang, yang sudah Tuhan atur sedemikian rupa, la banci digeser oleh keinginan dan kuasa manusia. Kerina silsilah, kerina terombo si enggo enda iaturken Dibata akan nyata sesuai dengan rancangan Allah bagi dunia ini. Jadi, i bas kai si enggo inubuatken Dibata kerna kerehen Yesus Kristus ku doni enda, enda menggambarkan sada peristiwa penting yang mengubah paradigma manusia, yang mengubah cakrawala doni enda tentang penglihatan kita dari iman kita, dari perbuatan Tuhan dalam karya penyelamatan si enggo ipadankenNa arah Yesus Kristus. E maka i bas bahan khotbahta i bas kita ngikuti ibadah enda, uga ketubuhen Tuhan Yesus e si kin enda ketika pemerintahan Herodes di Betlehem, enda kerina dalam nubuatan dan rancangan Tuhan yang sudah diatur sedemikian rupa. Jadi ketubuhen Yesus i Betlehem enda i bas masa-masa pemerintahan Herodes bukan kebetulan, tapi itu adalah bagian sejarah kehidupan si enggo irancang Dibata. E maka i bas kita ngorati Kata Dibata enda pe teridah tuhu-tuhu. Uga guru-guru Timur si enggo pernah megiken uga Dibata mpelimiken man doni enda, memberikan kepada dunia ini anaknya yang tunggal, enda kembali diingatkan oleh tanda si kin enda mbabai ingatan kembali para gembala-gembala akan pemberitahuan kelahiran Anak Allah bagi dunia ini. Dengan cara apa? Si pertama lebe, bintang timur sebagai penunjuk arah, seh maka arah si kin enda enggo lit i bas paksa enda, tepat di atas anak si mbaru tubuh e, enda me sebagai penuntun man guru-guru timur menunjukkan bukti nyata dari perbuatan Allah. Artina si pertama si menjadi pelajaren kal man banta i jenda, kuasa Dibata, cara Tuhan bekerja dengan segala apapun yang ada di dunia ini, Tuhan boleh pakai untuk menunjukkan kuasa-Nya. Jadi enda banci siangkai ras sadar kita tentang perbuatan Allah itu ketika kita selalu mengingat dan mengimani kabar sukacita, kabar baik si ipeseh man banta arah Kata Dibata si ialoken kita. E maka poin si peduaken erpalasken kata enda. Adi enggo lit petunjuk mbabai guru timur e ngenen anak si mbaru tubuh e, kai respon guru-guru timur? Apakah mereka hanya mengingat dan sudah tahu tidak melakukan apa-apa? Tapi teridah respon guru timur enda i jenda e me kap, mis iikutina ku ja ibaba bintang e maka jumpa ia ras Anak Dibata e me Kristus Yesus. Enda sada persinget man banta, maka banci kita jumpa ras ngaloken bahkan geluh ras Anak Dibata e. Salah satu adalah mau memberi diri dan mengikut panggilan Tuhan bagi jiwa dan raga kita. Adi labo kita nggit, bagaimana kita bertemu dengan Yesus? Adi labo kita nggit merespon panggilan Natal itu bagi kita, bagaimana mungkin kita rasakan dampak kelahiran Yesus bagi diri kita, bagi keluarga kita? Adi labo kita membuka hati kita yang paling dalam untuk memahami dan pergi menjumpai bayi Yesus itu, bagaimana mungkin guru-guru timur bisa menjadi saksi sejarah kerna ketubuhen Yesus i bas kegeluhenna? Iman percaya mereka dan penuntun si ibereken man bana nggit ia ituntun, maka terbukti teridah bintang timur menjadi penuntun ras guru-guru timur enda pe kerinana tek ia nandangi kai si enggo ipadanken Dibata. Hari ini juga, Natal si peduaken, amin pe melala kal enggo sibegiken gaung-gaung kerna ketubuhen Yesus. Bagaimana kita dipersiapkan di dalam menerima ataupun menunggu kedatangan Yesus yang kedua? Adi labo sirespon, labo lit ertina. Adi labo diateta, labo kita membuka diri untuk itu, bagaimana mungkin kita bisa merasakan uga nanamna nggeluh ras Anak Dibata si nelamatken kita e? E maka poin si peteluken kekelengen kami. Kenca enggo berkat guru-guru timur e, janah idahna kerina kai si enggo ipadanken Dibata, maka banci ia jumpa ras anak si si mbaru tubuh e, e maka satu hal perbuatan mereka adalah mereka memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Emas, kumenen ras mur. Itu adalah barang yang mahal ketika itu. Tapi apa yang terbaik, apa yang termahal, em si menjadi persembahan si iberekenna nandangi Anak Dibata si enggo tubuh i pelangkah e. Kenapa mereka bisa memberikan persembahan yang begitu baik dan bernilai di mata Tuhan? Karena iman mereka dan perasaan mereka dan pengharapan mereka tentang apa yang mereka harapkan di dalam iman mereka nyata dan terbukti Tuhan hadirkan bagi kehidupan dunia. La ia rugi-rugi mereken si terbaik man Tuhan. E maka i bas kita mengketi Natal si peduaken enda, jangan hitung berapa banyak kita mengikuti perayaan Natal. Jangan hitung berapa kegiatan aksi Natal yang boleh kita ada di dalamnya. Tapi yang penting kita ingat, saudara-saudara, adalah seberapa maukah saya merespon dan mengimani kabar Natal itu menggugah hati saya untuk memberikan yang terbaik bagi Anak Allah itu. Tandana aku enggo ngaloken ketubuhen Kristus i bas kegeluhenku. Tandana aku sepanjang perjalanan kehidupanku, aku enggo ngaloken keleng ate Dibata. Sejauh mana aku berterima kasih kepada Dia? Sejauh mana aku mengimani apa yang kumiliki adalah bagian daripada milik Allah untuk kupersembahkan kepada-Nya sebagai persembahan yang baik dan berkenan kepada Tuhan? Jadi ula kenca kai pe ninta, adina kita pe ernatal rusur sibegiken kata Dibata, meriah siakap Natalta, sukses Natal tahun enda ninta, tapi adi persembahan si mehuli langa bo lit sicidahken man Tuhan, perlu nge jadi sada evaluasi man banta. Persembahan yang hidup adalah diri kita. Bagaimana diri kita ini kita tunjukkan tandana kita enggo iselamatken Dibata. Tandana hidup kita ini adalah milik Kristus yang sudah ditebus dengan darah-Nya dan sudah diselamatkan oleh kelahiran Anak-Nya. Tunjukkan kehidupan anak-anak Tuhan si iselamatken ras si enggo itebus Dibata i bas perbahanen dosa nari. Lanai rolih-olih perbahanen si la payo silakoken kita. Tapi gaung Natal yang diberikan kepada kita di Natal yang kedua ini adalah berekenlah persembahan i bas kegeluhenta. Ula siakap rugi-rugi adi mere man Tuhan, tapi berusahalah kita memberikan yang terbaik, menjadi persembahan, menjadi dupa yang wangi di mata Tuhan, berkenan dan berharga di mata-Nya. Enda sibereken labo erkiteken terpaksa ntah pe ikut-ikutan, tapi kita memberi dengan iman dan pengharapan dan kesetiaan kita kepada Tuhan atas pemberian anugerah keselamatan si iberekenNa arah AnakNa si Tonggal. Meriah ukurta, malem ateta, adi banci denga kita isingetken bereken si mehuli man Tuhan. Ula erbosan-bosan, ula kita enda bosan megiken kata persembahan, labo enen Dibata ninta, tapi Tuhan tahu apa yang ada di dalam diri kita. Tuhan tahu kapasitas hidup kita. Adi tehna ngalo palah buniken, ula kita berpura-pura, ula menjadi orang yang munafik. Tapi tunjukkanlah sikap hidup yang melihat, merasakan, mendengar, dan bisa memberi dampak kepada orang lain atas kelahiran Kristus yang kita miliki di dalam hidup kita. Pas bagi guru-guru Timur ndai, kenca enggo ia ngidah bayi Yesus, dia paham, dia tahu tuntunan Roh Allah, sehingga mereka bertemu dengan bayi Yesus itu sendiri. Mereka memberikan yang terbaik sebagai respon daripada tandana ia enggo ernatal, enggo tubuh Yesus e man bana. Kita pe bage, tandana kita ernatal, kai buktina? Tuduhken kekelengen kami i bas kita menyikapi kehidupan kita sepanjang hari. Selamat mengikuti ibadah Natal si peduaken. Tetap semangat, salam damai sejahtera, dan selamat hari Natal. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Kami ngataken bujur i bas keleng ateNdu, Tuhan. Pasu-pasu kata enda gelah banci erguna, erbahanca kami lit ulihna si inanami kami ras si ibereken kami i adep-adepenNdu. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin.